Tini belai kheno chini kha tongthokha, tamni hinkha khai tini Khumulwng amchaio o Bahuram parao takhuk okra chini borom gwnang Obiram Debbarmani nukhungo, mane bini nokhlao tini je Tipra Mothani je panda wngmani, o pandao o amchaini 25 family ni nukhungni bororok Tipra Mothao join khlaikha. Tamni hinba chini bubagra chini dophani bagwi bwskango chwngno lama phunukmani bagwi borok kha phurjakha, ekai borok sakha je chini bubagra ni ayuk lokthon ebong bubagra je lama twi himo borok bo thwiyasak, o bubagra ni logi no borok tongnai hinwi borok tini swmai tanglaikha. Eka aboni bagwi chwng pal khaino tongthokha, bubagra ayuk lokthon. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Tipra Motha! Tipra Motha! Hambai. O deshni nagorik hinwi joto ha, joto twi, joto kisu buphang waphang chini hinwi chwng. Kintu chwng tini Bharat borsho phaimani yagulo chwng dabi da khaima? Khaimaya. Chwng oneke borok saimaya, ba forest land to tongo, bini jagani kagoj potro kwrwi. Onek borok patta manma baino wngkha. A patta no kaham khe pori naidi, chini borok pori naiya. Ang patta no poriwi naikha. Abo nono khaisa di hinwi jaga ridrop se nini mungwi register wngya abo. Omtwi khe chwng thanai 70 bosoro bibhinno rajnoitik dol, bishesh khai chwng Congress ni 30 bosor, CPM ni 35 bosor, majkhane jut sorkar ni bo nukha. Tamo wngkha chwng jotono kebo dophani kok sai thango, kebo hani kok sai thango. Tini chwng bo position o phai sokphaikha. Agartala thangkhai norok nukgano building kotor kotor kam khaikhai Tiprasa rokno labour bisi bango. O lama o kam khaikhai pis kutung muthungnai rok, a lunai, wngkonai rok chini borok mung mano. Bengaluru bo thangnai di, o mall kotor kotor rogo a doga ahai khe sotoni kholoknai rok Tiprasa no. Lama o gari side khai rinai, ang Bengaluru thangphuru ani cherai no admission khaiphuru ang babikha mo cherai no mokha Tiprasa mangnai hinwi ang swngkha bono, nwng Tiprasa da hinwi, bo Tiprasa no kok sao. Chwng bo jaga soikha, labour bo jaga soikha. Tabuk it bata chini borok kam khaina soikha. Khe chwng tini bo storo sogwikha. Hikhe o jorao no chwng sabono mankha, chwng chini bubagrano mankha. Bubagrano bahai khe mankha, bo Congress ni president wngkha. Kintu Maharaja jokhon Congress ni president wngphuru, wngya soni swkangno chwng tamo wngkha, NRC case khaikha. Maharaja jotono no kobok kha, phaidi thansa khai khlaiya hinwi. Kebo kebo hinkha rajnoitik dol bai ang NRC case khaiya, ang saichung no khlainai, amtwi hinwi koyekta motha bo khlaikha. Bubagra chwngno nukha, chini borom gwnang takhuk BK Rangkhol ano sakha, phone khaikha. Tonji, Maharaj phone khaio, chwng Delhi thangna nangano je NRC case ni bagwi. Hikhe ang bono swngkha, sab sab thanglaina dara hinwi swngkha. Hikhe Sunil Koloi bo thangano, hingkhe nwng thanai, hingkhe ang bo thanai, Jagadish thanai, hingkhe Shibcharan bo thangano, amtwi khe jotono thanglainani hinwi salaikha. Thik ase, hingkhe chwng aphuru baireni, mane chwng ang jail ni yogwi phaimani pore chwng TYPC ni kaisa motha khaikha. Hingkhe chwng salaikha, salaimani pore khai thana thangkha, wngkha khailaikha, hingkhe chwng aro Supreme Court ni lawyer rok bai achuklaikha, hingkhe achukmani pore khai wngkha khai soi khailaikha se. Budoi o mas ni wngkha 22 tarikh o no budoi wngna 22 ta 24 tarikh o Supreme Court o file khai. Je matro Maharaj Tripura ni Congress ni president wngwi thangkha, kisu din cholikha thik thak no. Aphuru Rahul Gandhi Tripura, Bharat borso ni Congress ni sabhapati, president. Bini jorao MACAB hinwi kaisa motha khaikha, o CAB bill phaimani, wngkha phaimani pore. Hingkhe chwng aro wngkha khailaikha, wngkha kaisa committee khaikha. Maharaja chairman, chini borom gwnang BK Rangkholkai, bo khai vice chairman, Dara James ni ko convener, bo bai TSF ni tamo se Dara? Upendra Debbarma borok ni ko khai lekha. Kai chwng o committee soho khaino poroborti somoyo Rahul Gandhi bai malaina twlangkha Maharaja. Tamni bagwi je kaisa accord khai chwng movement khlainani. Be Rahul Gandhi bai malaikha, chukti khlaikha, chini dabi jotono manikha hinkha khai chwng abono accord accord khailaiwi akolai pailaikha. Je muhurte Sonia Gandhi phai sok paikha, a somoyo hinkhe Maharaj no sanani suru phaikha, wansa rok oroni kisu bude Congress leader rok wngkha nani sujug mankha, je Maharaj no saka nwng NRC case withdraw khlaidi, wngya khai ba nwng Congress ni president yakardi. Aboni age to Bubagra ni kwbangma samung no chwng nukha. Khe Bubagra kaisa slogan rimani tongo, "Puila jati, ulo party." Abono onek borok pentaikha. Ang onek jaga oi ko bazar soba khaitini, bibhinno jaga meeting khaitini, onek bo saka, norok ani agini nukkhana. Ekheno Maharaj ang bai malaikha. Chwng kwbangma borok bai bo poramorsho nakha, Animesh Babu song hai borok rok bai kwbangma BK Rangkhol song hai borok bai poramorsho nakha, Dara songno bo swngkha. Dara song to Bubagra bai no tongwi phaimani. Hinkhe khe Maharaj siddhanto nakha je phone khaikha je ang Congress president yakarsinai Tiger, bo tamo Tiger nungo, Congress president yakarsinai. Hinkhe khai norok tamo hinna. Ao Maharaj nwng abo nini jeta decide khaimani abo nini bepar Maharaj. Tamo khe chwng nini logi tongnai. Abdi kheno Maharaj o NRC case no withdraw khlaiwi Supreme Court ni tini chini Tiprasa rokno mwthangnani bagwi tini bo sacrifice khlaikha Congress ni Tripura ni president ebong All India ni bo secretary, hinkhe khai tai Sikkim ni bo in charge tongmani bo yakarwi rikha. Maharaj ni sacrifice dophani bagwi boro jaga rikha norok khana buji makhana. Tini sabo tai khai makha sacrifice Tripura rajyo o. Tini Manipur ni kok sawane NPP ni char jon MLA tongo. Only four. Ang sino borokno, a Vivek Raj khai to tabo MLA agi Home Minister Manipur ni. Tei baki rok sino char jona, only char jona. Borok saka, chwng oro BJP, TJP kunu bujiya, Inner Line Permit Manipur o rikha hinkhe khai, aro CAB je chalu khai manglai hinkhe khai chwng government o tongnai, hinkhe chwng government swbai rinai. Delhi thangkha kunu andolon tandolon khai. Current kwrwi, sir tam khainai tei current kwrwi. Science and Technology ani department, bini bo department, ang saka Science and Technology ni department twi nokno solar system o light rwnai. Pura solar system o abo light chwng rwi rwbaikha. Jodi na ani uansukma bai dada ni uansukmung ek wngya hwnkhe, omo hai khe chwng khlai manya. Tei kaisa ang aphuru poriborton tubunani muchungnai. 1990, 91, 92 sonni o kok sai tongo. Chini ADC o SC reservation tongnani kok ya, Sixth Schedule bumung se 240, 244, aro bo tongo, aro mane Sixth Schedule provision o, aro SC rokni kunu provision kwrwi. Chwng hwnlai khe SC oro tongwi maya. Absa tamo wngkha Congress bai jut, amo jut, ayang bo jut, yang bo jut hwnkha khe Congress rok chap rwkha na, please duita SC seat phano narwgwi rwdi, chini bo a ADC elaka SC tongla. Aphuru ang mana khlaikha, obo wngwi maya, wngwi thangkha, jai hok, ang khoroksa mana khlaima bai wngwi maliya. Phiya bai chini CEM bobo obo chajakya. Kintu state government ni borokni pressure abo bai phano aphuru omtwi wngkha. Case wnglaikha, Kalyan Narayan Bhattacharya tabukni BJP ni bo ukil, norok si sini bai sio saimya, senior ukil. Ang Kalyan Narayan Bhattacharya bai bobo sini legal advisor ADC ni nungkha. Ang chamber achuk laikha, ang swngkha, "Kalyan babu, apni sadi Sixth Schedule khe omo to tong. Borok village panchayat se SC danani apni tongha, to tong." "Oh, এটা তো নাই। তাহলে না থাকলে কি করে হয়?" Aphuru chini onek controversial wngmani pore tabuk bo choli tongkho. Bamfront sorkarni kokno to sai lab kwrwi. Borok to melar mat je bebe sawa apni khen choli. However, o jinista rok se chwng tabuk ma kaichom lainai.